Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali bersama Kang Fatkur yang akan menyampaikan bagaimana cara memijat batuk. Ya, sebelumnya saya ucapkan terima kasih Kang Dede. Ya, beliau sebagai relawan pijat, alhamdulillah beliau bersedia untuk dipijat. Kemudian bagaimana menyampaikan batuk. Tadi sudah flu sebelumnya di video sebelumnya, yaitu flu. Kemudian biasanya kalau flu itu tidak lepas dari juga batuk. Itu dekat 11-12 ya. Yang ini batuk. Ya, bagaimana cara mengobatinya? Yang bukan mengobati, tapi dengan cara pijat. Ya, dengan cara pijat bisa meredakan batuk. Oke. Yang pertama ini ya, kita perhatikan ada 5 jari. Ini di titiknya ini cukup di bagian 1, 2, ya 3, kemudian yang di titik di sini. Oke, hampir sama dengan flu, hanya di sini berbeda yang lokasi tempat pijat di bagian keduanya nanti. Ini cukup 1 menit. Ini kalau batuk biasanya ke arah tenggorokan gatal ya. Iya. Ya, Oh, ya mantap, seperti ini. Cukup ditekan seperti ini, boleh digerak-gerakkan seperti ini. Gerak perlahan. Cukup 1 menit. Boleh 2 menit, boleh 3 menit sesuai selera. Nah, ini untuk contoh. Boleh 1 menit saja. Kemudian seperti ini. Ya. Kemudian yang kedua titiknya adalah di sini. Di ibu jari namun di bagian bawahnya. Seperti ini ya. Nah, ini ya. Ya, seperti ini. Ini tangannya kita tempelkan di sini, kemudian di sini. Oke. Ini juga untuk teman-teman yang ada keluhan sedang batuk. Seperti ini ya. Gimana rasanya, Kang Dede? Agak sakit dah. Agak sakit ya. Oke, mantap. Boleh kita tarik ke sini. Ya. Kemudian yang ketiga di bagian sini. Ya, ini bagian untuk dada, biasanya pernapasan. Biar lega. Oke, ini juga 1 menit. Buat yang sering ngerokok bagus ini nanya. Ya, Dalam merokok. gatal tenggorokan. Iya, iya. Untuk merokok itu bisa diredakan dengan pernapasan. Setiap pagi tarik napas panjang-panjang, kemudian keluarkan perlahan. Nah, seperti itu ya, teman-teman sekalian. Mudah-mudahan ini bermanfaat untuk teman-teman sekalian yang sedang flu ataupun batuk. Semoga channel ini bermanfaat. Dan jika memang benar-benar bermanfaat, subscribe, like, comment, and share. Terima kasih Kang Dede. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.